এটা কার কাজ? বিজেপির কাজ। বিজেপিরও তো আমরা দেখলাম, 4.5 বছর আমরা দেখেছি। এইবার আমরা উল্টানির পরিস্থিতি তৈরি করতে হইব। তারা আগে আইছিল কি কইতে, "চলো পাল্টাই।" এইবার এমন উল্টানি দিবেন, মাথা খারাপ হয়ে আর যেন দাঁড়াইতেই না পারে, এমন উল্টাইবেন খালি, উল্টাইতেই হবে। আমি আর বিশেষ কিছু বক্তব্য করব না। যারাই আমার পরে বক্তব্য করবেন, ওনারা বলবেন। মহারাজা নিশ্চয়ই আসবেন কিনা, এটা আমি খবর এখন নেওয়া যায় কিনা আমি জানি না। যদি আমাদের প্রেসিডেন্ট সাহেব আমাকে বলেন যে মহারাজা এখন কোথায় আছেন, আমি একটু খবর নিয়ে নেব। কারণ আজকে সকালের সমস্ত ফ্লাইট, মহারাজা শিলং থেকে আসবেন, কিন্তু আমি ফেসবুকে পেয়েছি গুয়াহাটি এবং শিলংয়ের সমস্ত ফ্লাইট ক্যান্সেল। তাহলে মহারাজা কি আদৌ আগরতলায় ল্যান্ডিং করেছেন কিনা? Bo bikhlai de man phaikha abo ang sisukya. Maharaja no phone khai nainai. Jodi Maharaja bikhlai phaikhe bo boro sok phaikha. Bikhlai manya hwnkhe Maharaja ni kuno kok de tong? Bono ma swngnai, ang bo sisukya haise. Ang loud o ri kok sana nai tongo haise. Bo jodi romkhai, Maharaj, I am delivering my speech, and then I was just telling them all the flights coming from Guwahati and Shillong have been cancelled today in the morning. Whether you could land in Agartala or not, you please speak few lines because I am putting in loud. Yeah. बारिश के लिए, तूफान के लिए flight cancel हो गया है, लेकिन कल मैं सूरमा आ रहा हूँ। बुबागरा सूरमा में अगला 6 दिन बैठ के रहेगा। सूरमा में बैठ के रहेगा। और आप लोगों को एक ही अपील है कि हमारा जो कैंडिडेट है, 70 साल से आपने सबको चांस दिया, सीपीएम को चांस दिया, बीजेपी को चांस दिया, कांग्रेस को चांस दिया। आज आपका लोकल तिपरा मोथा पार्टी को एक बार चांस दो। ये आपका तिपरा मोथा और अनिमेष, यहाँ पे बाबूराम सतनामी, यहाँ पे हमारे जो भी लीडर्स हैं, विजय राठौर जी, जो भी है, मैं आप सबको एक बात बोलना चाहता हूँ कि इस बार अगर तिपरा मोथा सूरमा से जीतता है, तो हमें 2023 में कोई पावर नहीं रोक सकता है। मैं कल सूरमा आ रहा हूँ, आप लोग धैर्य रखिए, एकता रखिए, एक साथ काम कीजिए। महाराजा कल से सूरमा में बैठ जाएगा। और फिर से मैं आप सबको सॉरी बोलना चाहता हूँ, क्योंकि प्लेन का फ्लाइट कैंसिल हो गया, इसलिए आज नहीं आ सका। लेकिन कल से मैं आपके साथ बैठूंगा, खाऊंगा, सोऊंगा, आप ही के सूरमा में। Thank you. Yes, Maharaj, thank you so much. And I was in the midst of my speech. Let me conclude and thank you so much. I will talk to you later. Thank you. So, Maharaj ni kok norok khna khna, Maharaj bikhlai manliya, ebong Maharaj tini phai manya phano, Maharaj ni message norok khna kha, kintu ang pok thangkha je aswk vote ridi, vote jininai, chini symbol tamo wngnai, chini symbol wngkha anaros, anaros ni symbol o vote ma rwnai chwng. Ta pokdi kintu BJP sai mano poddo phulo vote ridi. Kebo sao chekra tura vote ridi, abo chini symbol ya. Chini symbol wngkha anaros o pineapple. Oro vote ma rwnai hai chwng. Oro vote rwi norok ma jiti rwnai takhuk tei bukhuk song. Ang ani kok tei lok riliya. Jotto chini sengkrak rokno hambai yapharwi ei elakar somosto nagorik বৃন্দকে আমি আবার আমার সংগ্রামী অভিনন্দন জানিয়ে আমার বক্তব্য এখানেই শেষ করছি। Jotono belai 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 hambai.